Shalom saudara dan saudara yang Kristus. Tuhan beserta kamu. Okey, hari ini ada perubahan sedikit sebab tadi selepas habis saja kebaktian bahasa Cina, saya harus rush pergi ke pelayanan muda-mudi untuk satu mesyuarat lah. Okey, saya takut saya tidak sempat kembali waktu untuk khotbah, jadi kita letakkan perjamuan kudus di hadapan terlebih dahulu. Jadi selepas minum satu gelas wine, saya pun tidak tahu apa yang saya akan cakap sebentar nanti. Okey, sudah mabuk sekarang. Okey, jadi pagi ini kita akan memulakan satu siri khotbah yang baru, iaitu kepercayaan merpati. Okey, apa itu kepercayaan merpati? Khotbah ini inspirasinya adalah daripada buku ini, Pigeon Religion, iaitu kepercayaan merpati. Holy Spirit, is that you? Adakah engkau Roh Kudus? Jadi satu persoalan. Kenapa saya diinspirasikan membawa inspirasi daripada buku ini? Sebab saya percaya bahawa buku ini adalah satu pengajaran yang sangat penting. Secara amnya, buku ini mengajar kami dan bertanyakan satu persoalan. Adakah kamu dipenuhi oleh Roh Kudus yang tulen, yang benar, ataupun Roh Kudus yang tiruan? Jadi kamu pun mula bertanya, Roh Kudus pun ada yang tiruan punya kah? Ya, kalau bukan setiap kali kita berdoa untuk dipenuhi oleh Roh Kudus yang benar akan penuhi kami. Kadang-kadang Roh itu datang daripada niat hati manusia dan supaya orang tersebut dipenuhi. Dan buku ini berdasarkan, dia punya inspirasi berdasarkan dia mau membezakan antara burung merpati. Kita tahu banyak burung merpati. Dalam bahasa English, apabila saya persiapkan khotbah ini, saya berfikiran bahasa English sebab merpati ada dua perkataan. Satu adalah pigeon, satu adalah dove. Okey, satu adalah dove. Pigeon yang bersifatkan liar dan dove ini yang bersifatkan lemah lembut. Jadi dalam terjemahan bahasa Malaysia kita panggil merpati dan juga burung dara, dove sebagai dara. Tetapi dalam pembacaan kita sebentar tadi kita melihat iaitu Roh Kudus itu dari segi burung merpati, tetapi dia adalah sebenarnya burung dara, iaitu dove. Jadi terjemahan di sini ada perbezaan sedikit. Jadi apabila saya katakan burung merpati, ia lebih kepada burung yang liar, walaupun terjemahan dalam Alkitab merujuk kepada merpati sebagai Roh Kudus, tetapi dalam Alkitab itu burung merpati itu sebenarnya adalah burung dara, dove. Okey, burung dara, dove. Jadi buku ini diinspirasikan daripada perbezaan antara burung merpati dan juga burung dara. Nampak sama. Okey, dari segi luaran nampak sama sahaja, tetapi ia ada berbeza. Okey, secara lazimnya ada perbezaan antara dari segi sifat-sifat mereka. Kalau kamu tidak percaya, kalau kamu pergi ke Tabanak. Di Tabanak ada satu kedai basikal. Di belakang kedai basikal itu ada banyak burung merpati. Betul tidak? Jadi itu saya rasa ini toke kedai basikal ini selalu kasih makan ini burung merpati. Jadi burung merpati ini dari segi sifatnya ada berbeza. Kalau kamu mendekati dia, asalkan kamu ada makanan, dia tidak akan lari. Dia akan mungkin lari sekejap, lepas itu dia kembali disebabkan makanan walaupun manusia ada di sana. Tetapi burung dara, kamu mau mendekati sahaja, dia terus terbang. Dia terus melarikan diri. Jadi burung merpati dan dara itu ada perbezaannya dari segi tingkah laku mereka dan juga sifat mereka. Jadi perbezaan sifat antara burung merpati dan dara adalah banyak. Jadi saya tidak akan perkenalkan satu demi satu. Kalau kamu mau mengetahui apakah perbezaannya, kamu pergi scan di e-bulletin bahagian BM. Saya sudah kongsikan PowerPoint ini. Okey, di e-bulletin sana. Ada satu untuk bulletin, ada satu PowerPoint khotbah ini, dan kamu boleh download lah. Okey, download dan kamu boleh baca apakah perbezaan antara burung dara dan juga burung merpati. Okey, sini burung merpati, ini burung dara. Terbalik sudah. Okey, terjemahan dia. Okey, jadi burung merpati. Jadi hari ini kita mau membezakan. Roh Kudus itu dalam Alkitab adalah burung dara.
burung dara, dove. Dan kita tahu sebentar tadi dalam pembacaan Injil daripada Yohanes kita mengetahui bahwa apabila Yesus dibaptiskan dan dia dinaikkan dari air dan tiba-tiba syurga terbuka dan Roh Kudus memenuhi dia dan mereka kelihatan satu burung dara. Seekor burung yang memenuhi yang datang kepada dia. Jadi kita dapat lihat di sini yaitu dalam semua 4 Injil Matius, Markus, Lukas dan juga Yohanes mencerminkan Roh Kudus itu sebagai dove, sebagai burung dara. Jadi mengapakah penulis buku ini mau membezakan antara merpati dan juga burung dara? Sebab ia mau mengajar kami untuk membezakan manipulasi rohani. Mau membezakan supaya kita tidak ditipu. Dan ia mau kita yakin supaya kita dipenuhi dengan roh yang benar, bukan roh yang datang daripada manusia. Nah, saya tidak tahu sama ada kamu ada membaca Alkitab ataupun tidak minggu ini. Seharusnya hari ini kita sampai ke Matius pasal 24 sudah, betul kan? Matius pasal 24. Dan apabila saya bukan saja membacanya, tetapi saya juga melihat buku komentari, membaca supaya saya lebih memahami apa yang ditulis. Jadi apabila saya baca dalam Matius pasal 15, tokoh Alkitab ini memberitahu perkara ini. Dia mengatakan dalam bahasa Inggris, saya tidak sempat menterjemahkan. Dia mengatakan bahwa seringkali feedback. Dikatakan seringkali kita gagal untuk mengenal iblis sebab kita seringkali memikirkan iblis itu memakai tongkat macam begini. Seringkali kita ingat iblis itu sangat ketara ataupun iblis ini sangat comel macam begini. Tetapi dia katakan bahwa sebenarnya iblis adalah lebih jahat daripada begitu. Dia our adversary, musuh kami seringkali menyamar sebagai malaikat terang, malaikat terang. Jadi Paulus katakan ini dalam 2 Korintus pasal 11 ayat yang ke-14. Dia katakan di sini sangat penting, jika iblis tidak dapat menipu daya kami dengan berdosa, dengan gaya hidup yang berdosa, dia akan sangat gembira untuk menggunakan sesuatu yang macam benar supaya kami punya fokus lari daripada Kristus dan juga Injil. Jadi apa yang dimaksudkan adalah iblis dia tidak akan memperkenalkan dirinya sebagai iblis. Dia akan memperkenalkan dirinya sebagai mungkin seorang pendeta yang pakai Alkitab, tetapi di dalam dia adalah seorang yang jahat. Hari ini untuk membezakan apa yang benar dan apa yang tidak, apa yang palsu adalah sangat susah. Tetapi apabila masa saya masih remaja, masih muda-mudi, kita boleh membezakan contohnya apa yang benar dan apa yang tidak benar, apa yang palsu. Jadi dulu kami masa muda-mudi kita suka pakai barang-barang yang berjenama. Baju mesti berjenama, seluar berjenama, kasut terutamanya kasut sport mesti berjenama. Mesti pakai Adidas, mesti pakai Nike punya. Jadi sebab itu status bah. Itu status. Kalau kamu pakai berjenama baru banyak kawan ikut kamu. Nah, tetapi kalau kamu pakai yang rombengan punya. Dulu rombengan yaitu kalau kita ada Adidas, kalau tidak tahu kamu masih ingat jenama begini kah? Ada Abibas. Masih tiga stripe tetapi Abibas. Ataupun dia mau pakai Adidas tetapi tukar pergi Adidas tetapi 4 stripe sahaja. Jadi sering kali kita tengok kasut orang kan, tengok dia punya berapa stripe. 1, 2, 3, 4. Palsu. Rombengan punya.
Ya, mau berlagak sahaja. Jadi kadang-kadang kalau kita beli yang 4 strap kan, kalau kasut kita warna putih, yang ini kan kita kasih putih juga, pakai itu liquid paper lah, kasih putih supaya nampak macam 4 garis. Lepas tu ini tambah 1 garis saja, kasih turun Adidas. Sebab mau berlagak kan, mau jadi orang kaya, mau banyak kawan. Ataupun Nike. Nike dulu kalau jauh-jauh nampak macam Nike, dekat-dekat Nike pula. Ada 1 tanduknya di sini, macam Nike tetapi tambah 1 tanduk. Ataupun dia panggil naik. Okey, jadi dulu senang sahaja membezakan apa yang benar dan apa yang tidak benar. Tetapi hari ini sangat susah untuk membezakan apa yang benar dan apa yang tidak benar. Sebab dua-duanya macam sama. Nah, dari mula tahun 2005, saya adalah seorang penggemar, peminat mengumpul kasut. Terutamanya kasut sneaker lah. Okey, jadi saya selalu katakan, selalunya perempuan lebih banyak kasut daripada lelaki. Tetapi selepas saya berkahwin, isteri saya mengetahui bahawa saya lebih banyak kasut daripada perempuan. Sebab saya suka koleksi kasut-kasut ini. Jadi, salah satu cara kami mau memastikan kasut sneaker seperti begini adalah original ataupun tidak. Bukan saya lihat dari segi luaran, kita tekan sedikit tengok sama ada itu adalah kulit benar ataupun tidak. Kadang-kadang sampai satu tahap kita mau hidu, mau cium itu kasut. Mau hidu dia punya itu kulit sama ada itu kulit betul ataupun tidak. Okey. Jadi tetapi hari ini susah. Dua-duanya nampak macam sama. Tetapi kasus seperti begini lebih kurang RM500. Maukah kamu pakai RM500 tetapi beli yang palsu? Tidak mau. Sebab RM500 yang original punya mungkin dia pakai jahit. Okey, tahan sedikit. Pakai kulit yang original, okey, kulit benar. Tetapi yang palsu pakai sintetik punya kulit dan pakai gam sahaja. Pakai 1-2 kaki terus kaki cedera begitu. Jadi kita tidak mau menggunakan wang yang sama tetapi beli yang palsu. Jadi itulah platform seperti Shopee dan Lazada sini selalu pakai untuk tipu kami semualah. Saya tidak tahu Ogos tanggal 8 siapa ada shopping lah. Mungkin kamu beli barang tiruan sudah. Okay? Jadi Charles Spurgeon, quote yang saya paling suka, yang mengatakan pengamatan, discernment, kemampuan untuk membezakan bukanlah perihal mengetahui perbezaan di antara yang benar dan salah, melainkan mengetahui perbezaan di antara yang benar dan hampir benar. Okey, ini benar dan hampir benar. Hampir benar masih tiruan. Yang benar baru sahaja yang benar. Okey, hampir benar masih palsu walaupun dia hampir benar. Jadi itu dan persoalannya kepada kita pada hari ini, adakah kita mempunyai agama ataupun kepercayaan merpati? Yaitu adakah kamu dipenuhi oleh roh yang benar? Apakah maksud dipenuhi oleh roh yang benar? Jadi hari ini kita mau membezakan satu segi antara burung dara dan juga burung merpati. Burung dara is dove, burung dara. Sorry. Jadi ini ada salah sedikit. Jadi burung merpati dia tidak takut kepada orang dan bunyi bising. Burung dara dia hypersensitif dan dia takut kepada orang. Jadi burung dara dia merujuk kepada Roh Kudus. Roh Kudus dikatakan adalah roh yang sensitif. Apabila saya katakan sensitif, saya bukan memaksudkan Roh Kudus itu dia kecil hati. Tetapi dia hanya sensitif. Alkitab memberitahu 2 perkara perasaan sensitif daripada Roh Kudus. Pertama, dia adalah Roh Kudus yang boleh bersedih, merasakan kesedihan. Apabila Roh Kudus dia rasa sedih, apabila Roh Kudus rasa sedih, kita tidak dapat merasakan hadirat Tuhan dalam hidup kami. Jadi dalam Efesus pasal 4 ayat yang ke-29 hingga ke-32, mari kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah yang telah menetaraikan kamu menjelang hari penyelamatan.
Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang di antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Jadi ayat yang ke-30 mengatakan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah. Jadi apakah maksud mendukakan di sini? Berduka cita bermaksud membawa kesedihan, mempengaruhi dengan kesedihan, menyebabkan kesedihan dan membawa kita ke dalam kesedihan. Maksudnya sedihlah. Okey, yang keempat adalah ketiga menyinggung perasaan ataupun membuat seseorang tidak senang dengan kita. Jadi Paulus di sini mengatakan janganlah mendukakan Roh Kudus. Ia bermaksud janganlah membawa Roh Kudus itu tidak senang dengan kita. Okey, janganlah menyedihkan Roh Kudus. Jadi di sini Paulus apa yang boleh membawa kesedihan kepada Roh Kudus? Dan ayat yang ke-31, segala kepahitan, segala kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang di antara kamu, segala pula kejahatan. Nah, Paulus sebelum itu dia katakan dalam ayat 29, janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu. Jadi Paulus di sini dia fokus kepada apa? Kesatuan gereja. Dan kenapa Paulus katakan jangan ada perkataan kotor, dan ayat ke-31 segala kepahitan, kemarahan, kegeraman semua ini harus dibuang. Kenapa? Sebab ia menjejaskan kesatuan. Amin. Jadi apabila seseorang itu ada kepahitan, dia akan tidak mengampuni sesama. Kalau dia tidak mengampuni, dia ada kegeraman, kepahitan di sini. Jadi dia akan ada apa? Perkataan kotor keluar. Jadi kita tidak suka jemaat ini. Kita gosip. Saya cari orang lain, cari geng-geng saya gosip dengan dia. Ini akan menjejaskan apa? Kesatuan gereja. Jadi apabila kesatuan gereja terjejas, apa yang akan berlaku? Kita akan mendukakan Roh Kudus, akan membawa kesedihan kepada Roh Kudus. Nah, kita harus pasti juga, apabila Roh Kudus itu sedih, kita menyebabkan Roh Kudus itu sedih, ia mungkin, saya katakan mungkin tidak akan menjejaskan keselamatan kami. Maksudnya kita mungkin masih ada kehidupan yang kekal kalau kita selain daripada kita memilih untuk mengusir Roh Kudus keluar daripada kita lah. Tetapi apa bahayanya apabila Roh Kudus keluar daripada kita? Kita baca dalam kehidupan Raja Saul, apabila Roh Allah keluar, roh jahat yang masuk. Okey, jadi mungkin kita akan kehilangan kehidupan yang kekal. Tetapi Roh Kudus masih ada di sana selalunya. Contohnya adalah, salah satu contoh bagaimana kita boleh memahami situasi ini. Kalau seorang suami menyakiti hati istri, istri rasa sedih. Ataupun kalau anak menyakiti hati ibu bapa, ibu bapa rasa sedih. Wah, sekarang istri sedih sudah. Jadi suami kembali ke rumah, istri masih ada di rumah? Masih ada. Rasa sedih? Sedih. Mau cakap dengan dia ataupun tidak? Baik jangan. Nanti gunung berapi meletup. Betul kan? Nanti bergaduh lagi. Tetapi adakah suami rasakan kasih daripada istri? Tidak dapat. Tidak dapat sebab dia sedih. Dia tidak mau bercakap dengan kamu sudah. Kalau anak menyakiti hati ibu bapa sedih. Jadi ibu bapa masih di rumah? Masih ada di rumah. Tetapi adakah anak merasakan kasih daripada ibu bapa? Tidak, sebab ibu bapa marah. Tetapi adakah ibu bapa meninggalkan mereka? Tidak. Ibu bapa tidak cakap, "Oi, kamu kasih saya marah, saya tidak mau kamu, sudahlah, saya keluar sekarang." Ataupun istri cakap, "Oi, kau sakiti hati saya tidak maulah, bercerailah, saya keluar dari rumah sekarang." Tidak. Jadi kadang-kadang apabila kita menyakiti ataupun membuat Roh Kudus itu sedih, ya seolah-olah situasi seperti begitu. Kita harus tahu, tubuh kita ini adalah bait suci Allah, Roh Kudus tinggal di dalam kami.
Tetapi apabila kita melakukan sesuatu yang menyedihkan Roh Kudus, dia masih tinggal di dalam, tetapi kita tidak rasa apa-apa. Kita tidak rasa hadirat dia. Pernahkah kita rasa kadang-kadang kita memuji dan menyembah, tetapi tidak rasa sesuatu? Saya baca Alkitab, kenapa tidak dapat rasa kasih Tuhan, hadirat Tuhan? Padri, tadi saya ikut pujian dan penyembahan. Kenapa tidak ada rasa hadirat Tuhan? Tetapi orang sebelah pakai tisu sudah satu gulung. Kenapa? Jadi kadang-kadang apabila kita memuji Tuhan tidak rasa apa-apa, kita salahkan orang. Pujian dan penyembahannya salah lah. Elektrik kita terlampau bising lah. Itu drama roll terlampau banyak. Ganggu saya menyembah. Tetapi pernahkah kita tanya sendiri? Mungkin masalah itu datang daripada kamu. Kita telah menyediakan Roh Kudus di dalam hidup kita. Jadi apabila kita menyediakan Roh Kudus, kita tidak akan merasakan hadirat dia walaupun dia masih tinggal di dalam hidup kami. Jadi Roh Kudus itu menjadi sedih apabila kita merasa pahit dan kita tidak mau memaafkan orang yang lain. Jadi untuk mengatasi masalah ini, Paulus mengatakan, tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni. Jadi mengampuni itu bukan sahaja membebaskan hidup Anda. Mengampuni itu adalah satu perkara yang menyenangkan Roh Kudus. Sebab Roh Kudus, dia adalah manusia, one of the person dalam Trinity. Dia ada perasaan, dia juga ada emosi. Jadi cabaran kepada kita pada hari ini. Adakah kita mempunyai sesuatu yang harus kita ampuni? Adakah seseorang dalam hidup kita yang masih kita pegang? Sudah 10 tahun, masih berdendam. Tidak dapat maafkan dia. Saya akan maafkan orang ini apabila dia mati. Tetapi mungkin orang ini lebih panjang umur daripada kamu. Sebab orang yang tidak memaafkan selalunya umurnya pendek sedikit. Halo? Syukurlah orang-orang Saint Mark panjang umur. Jangan mati dulu, tinggal 1 lot sahaja. Haleluya. Saudara-saudari dalam Kristus, ada yang sudah 30 tahun masih berdendam dengan bapa ataupun ibu. Lepaskan. Let go. Ampuni mereka. Jangan ada kepahitan, kegemaran, kemarahan. Sebab ini akan membuat Anda tidak dapat merasakan hadirat Roh Kudus, urapan Roh Kudus dalam hidup Anda. Yang kedua adalah Roh Kudus itu boleh dipadamkan. Ini lagi teruk. Dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 19 hingga ke 22 kita baca bersama-sama 1, 2, 3. Janganlah padamkan Roh Kudus dan janganlah anggap rendah nubuat. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Jadi di sini sekali lagi kita lihat mengapa Roh Kudus itu sensitif. Dia boleh dipadamkan. Apa yang Paulus katakan di sini, jangan menghalang pekerjaan Roh Kudus. Sebab dia memakai perkataan padam. Roh Kudus itu macam api juga. Jadi kalau kita padamkan Roh Kudus, bermaksud kita memadamkan ataupun menghentikan pekerjaan Roh Kudus yang kita dengar daripada nubuatan. Jadi masalahnya di sini. Nah kita lihat, kalau kita lihat 1 Tesalonika pasal 5 ayat 16 hingga ke 18. Oke, 3 ayat sebelum ini dia mengatakan kita harus senantiasa bersukacita, senantiasa berdoa dan mengucap syukur, selalu mengucap syukur. Dan inilah kehendak Tuhan dalam hidup kami. Jadi kalau kita mau tahu apakah kehendak Tuhan, inilah 3 perkara. Selalu berdoa, selalu bersukacita dan selalu bersyukur. 3 perkara sahaja. Jadi apa yang akan menjejaskan doa, kesyukuran dan sukacita kami adalah apabila pekerjaan Roh Kudus
dipadamkan, diberhentikan, dan kita tidak mendengar dan memandang rendah nubuat-nubuat. Mengapa Paulus mengatakan jangan anggap rendah nubuatan-nubuatan ataupun jangan memandang rendah firman Tuhan? Sebab kita harus tahu pada gereja awal, di gereja Tesalonika, pada gereja awal ini, mereka tidak ada Alkitab seperti ini. Firman Tuhan mereka datang daripada rasul-rasul. Otoritas firman Tuhan itu datang daripada rasul. Jadi rasul-rasul pada masa itu mereka akan melawat setiap jemaat dan mereka akan mengajar firman Tuhan. Dan mereka akan pada masa itu mereka terus terima daripada Roh Kudus, inspirasi datang daripada Roh Kudus, dan mereka akan terus keluarkannya dan terangkannya kepada jemaat-jemaat pada masa itu. Jadi mereka tidak ada Alkitab. Jadi tetapi dilemanya adalah di sini. Dilemanya adalah ia ada kebahayaannya juga, ada danger, ada bahayanya juga. Kenapa? Sebab kalau itu adalah rasul yang palsu, bagaimana? Dia akan mengajar ajaran yang palsu, dan ajaran palsu ini akan membawa kepentingan kepada rasul sahaja dan tidak mementingkan hal ehwal gereja. Jadi kalau mereka menghalang rasul-rasul, mereka akan dianggap salah sebab mereka akan memadamkan pekerjaan Roh Kudus. Tetapi kalau mereka percaya, ada bahayanya juga. Sebab kalau mereka percaya kepada rasul yang palsu, ajaran yang jahat, ini akan menjejaskan kehidupan mereka juga. Jadi bagaimana? Jadi itulah sebabnya ayat 21. Ujilah segala sesuatu. Kita boleh dengar, tetapi ujilah segala sesuatu. Peganglah yang baik. Bermaksud bukan semua yang kamu dengar itu benar juga. Ujilah terlebih dahulu. Bagaimana mereka harus uji? Nah, walaupun orang pada masa itu tidak ada Alkitab, tetapi mereka masih ada ajaran-ajaran penetua-penetua. Datang daripada ibu bapa mereka. Jadi ibu bapa, kamu bukan sahaja bayar uang kasih anak kamu pergi belajar. Kamu harus ajar firman Tuhan kepada mereka. Supaya mereka dapat membezakan apa yang benar dan apa yang hampir benar. Amin. Itulah sebabnya kenapa kita harus menguji. Jadi kalau kita tidak membaca Alkitab, bagaimana kita tahu apa yang benar? Jadi sekarang bahayanya kepada kita adalah kita boleh dengar semua khotbah-khotbah di seluruh dunia. Ada gereja 1 jam sahajalah. Kamu tahu di YouTube, gereja 1 jam sahaja. Wah, tengok, tetapi 1 jam 3 minit. Oh, gereja 1 jam. Tapi kita dengar khotbah-khotbah begitu. Kamu boleh dengar. Tetapi harus uji juga. Harus uji juga. Sebab bukan semua yang kita dengar dalam YouTube, social media adalah benar juga. Jadi kalau kita menghalang pekerjaan Roh Kudus, kita memadam Roh Kudus. Apabila kita memadam Roh Kudus, kita tidak dapat membezakan apa yang benar dan apa yang tidak benar. Tetapi masalahnya di sini adalah kita lihat di 2 Timotius pasal 4 ayat 3 hingga ke 4. Mari kita baca bersama-sama 1, 2, 3. Kerana akan datang waktunya orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat. Tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memaling telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Paulus mengatakan kepada Timotius, satu hari akan tiba. Pada hari ini sudah tiba. Orang tidak dapat lagi menerima ajaran yang sehat. A sound doctrine. Ajaran doktrin yang benar. Tetapi mereka hanya akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendak mereka untuk memuaskan keinginan telinga dia. Bahasa asal mengatakan untuk memuaskan keinginan telinga yang gatal loh. Dia itchy ear. Telinga mereka. Jadi mereka tidak mau menerima ajaran-ajaran yang sehat. Mereka hanya mau mendengar, Yesus mengasihi kamu. Tuhan akan memberkati kamu.
Jangan takut kamu berdosa, Tuhan tidak akan menghukum kamu. Oi, syok kan dengar begini? Oi, Tuhan mau bebas, mau berkati kamu 1 juta. Oi, bagus oh. Tetapi kalau saya cakap, kau berdosa sudahlah. Ajaran sehat mah. Kamu harus mengakui dosa kamu. Ajaran sehat, tetapi tidak sedap. Dan mereka mengumpulkan, mereka yang bawa orang datang ke gereja supaya mereka dengar apa yang mereka mau. Tidak mau dengar daripada padri. Padri bawa Bishop Mun Heng datang. Seminar pemuridan. 40 ringgit cakap mahal. Tetapi konferensi kebangkitan rohani di Indonesia lah, di Taiwan lah, Singapura lah, mau beli tiket lagi 600-800 ringgit. Belum tambah penginapan lagi. Woi, murah pastor. Seumur hidup 1 kali saja. Macam tahun depan kamu mati sudah. Seumur hidup 1 kali. Tetapi pemuridan 40 ringgit loh. Mahal loh pastor. Mahal. Tetapi hari-hari pergi minum bubble tea. Tengok saiz badan pun sudah tahu. Kamu faham? 40 ringgit ajaran yang sehat tidak mau. Cakap mahal. 1,000 ringgit. Terbang pergi konferensi ini. Hanya untuk menyenangkan hati sahaja. Balik 2 kali 5 juga. Selepas 2 minggu, pergi gosip orang lagi. Cakap, ada perubahan. Saya sangat disentuh oleh Tuhan. Selepas 2 minggu, kecewa lagi. Selalu emo. Sebab roh yang tidak benar dipenuhi dalam hidup mereka. Saudara dan saudari Kristus, kamu tahu seminar baru-baru ini, walaupun 40 ringgit, hanya ada 100 orang sahaja. Daripada 450 orang jemaat di gereja Semak yang menghadiri seminar yang penting ini. 100 orang, 40 ringgit, ada 4,000 ringgit sahaja. Kamu tahu berapa kosnya? Hanya ini Bishop Wah. Walaupun dia tidak minta apa-apa, dia sangat rendah hati. Ada pengkhotbah yang lain, kamu undang saya, boleh. $10,000. Wah, $10,000. Itu pun love gift saja. Tetapi dia mau tinggal di hotel 5 bintang. Lahat atau mana ada hotel 5 bintang? Ada hotel 1,000 bintang saja, tidur di luar sana lah. Tengok atas 1,000 bintang sudah. Wah, hanya Bishop Mun Heng tidak minta apa-apa. Itu pun sudah memakai 7,000 ringgit. Penting ataupun tidak? Penting. Berbaloi ataupun tidak? Berbaloi. Tetapi yang menyedihkan, 40 ringgit mahal loh. Kadang-kadang saya cakap kotor memang keluar sudah. Kamu tahu, nasib saya ada roh yang benar lah. Kontrol sedikit. Jadi mereka akan memalingkan telinga daripada kebenaran dan membuka bagi yang dongeng. Mereka menjadikan Kristen sebagai superficial, sebagai tahayul begitu. Kita mau buat ini, baru Roh Kudus datang. Kita mau puasa macam begini, baru Roh Kudus datang. Kita mau ikut ini, awak ambil ini dan sebagainya, baru Roh Kudus datang. Tidak, saudara dan saudari dalam Kristus. Kita menduka citakan Roh Kudus dan kita akan hilang kawalan, kita akan hilang cara pemikiran Roh Kudus. Apabila kita memadamkan Roh Kudus, kita akan mendapati kita membantah jalan Dia. Dan apabila kita menyediakan Roh Kudus, kita tidak dapat merasakan hadirat Dia. Apabila kita memadamkan Roh Kudus, kita tidak dapat membezakan apa yang benar dan apa yang hampir benar. Jadi bagaimana yang kita sudah jadi Kristen ini? Sebab apabila kita percaya kepada Tuhan, Roh Kudus akan memenuhi kami. Adakah kamu dipenuhi oleh roh yang benar? Ataupun roh yang hampir benar? Ada seorang bapa, dia orang yang kaya, dan dia ada banyak harta. Tetapi harta yang paling penting bagi dia adalah satu cincin. Cincin ini ada kuasa. Sesiapa yang pakai cincin ini,
dia ada keupayaan untuk mengasihi, ada keupayaan untuk mengampuni, hidup dia akan berubah. Dia ada satu cincin sahaja yang ada kuasa begitu. Tetapi dia ada 3 anak. Jadi dia, macam mana? Jadi dia pun panggil orang yang buat emas. Datang sini. Kamu tolong buat dua cincin macam ini lagi, 2 lagi. Jadi keseluruhannya dia ada 3 cincin emas. Jadi apabila dia mau mati, dia panggil anak pertama. Dia kata, saya ada banyak harta, saya mau mati sudah, tetapi semua harta yang paling penting adalah cincin ini. Cincin ini akan membantu Anda bukan sahaja mengendalikan harta itu bertambah banyak, tetapi ia akan mengubah hidup kamu. Jadi saya bagi cincin ini kepada kamu. Nah, lepas itu dia panggil adik kamu datang. Jadi anak yang kedua pun datang. Dia pun katakan, saya ada banyak harta, tetapi yang paling berharga adalah cincin ini. Cincin ini boleh membantu Anda mengendalikan harta saya bertambah banyak, dan saya berikan kepada kamu. Panggil adik kamu. Anak yang ketiga pun datang, dan perkara yang sama dia menerima cincin ini. Nah, saya mau tanya kamu, semua orang di sini pandai makan? Ada yang sudah begini. Antara 3 anak ini, siapa terima cincin yang benar? Siapa cakap anak pertama? Coba angkat tangan. Tidak ada. Siapa cakap anak yang kedua? Siapa cakap anak yang ketiga? Semua cakap anak ketiga. Banyak yang cakap ketiga. Siapa yang tidak faham? Persoalan saya, siapa yang dapat cincin yang benar ini? Sebab dia ada 1 cincin benar, 2 cincin yang hampir benar. Ada 1 cincin yang ada kuasa, 2 cincin yang tiada kuasa. Siapa yang mendapat cincin yang benar itu? Bagaimana kita tahu? Adalah sebenarnya kita tidak tahu. Kita hanya boleh melihat dari segi kehidupan dia. Anak yang di mana kehidupannya berubah, itulah anak yang menerima cincin yang benar. Bagaimana kamu tahu kamu terima Roh Kudus yang benar? Adalah apabila kamu menghidupi kehidupan yang mengeluarkan hasil roh. Mengasihi, kesabaran, sukacita dan sebagainya. Saudara dan saudari dalam Kristus, apabila saya menyediakan khotbah ini, mata saya, fokus saya tertuju kepada Kisah Para Rasul pasal 2 yang pertama. Kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Semua orang yang percaya berkumpul di satu tempat. Saudara dan saudara dalam Kristus, kamu tidak akan berkumpul di satu tempat kalau kamu tidak ada kesatuan. Mungkin kamu akan berpisah-pisah sudah. Hari Pentakosta datang, sebab saya tidak suka kamu, kamu tidak suka saya. Kamu berkumpul di tempat yang lain-lain. Kita tunggu Roh Kudus datang kepada siapa dulu. Kamu nih, kamu dusun Sigama, kamu di sini. Kamu dusun silam di sini. Kamu dusun silabukan, kamu di sana. Kita berkumpul di tempat yang lain. Begitu. Tiada kesatuan. Tetapi apa yang berlaku di sini? 120 orang anak murid berkumpul di satu tempat. Mereka ada kesatuan. Dan apa yang dikatakan dalam ayat kedua? Roh Kudus tercurah. Kita seringkali berdoa untuk kebangkitan rohani. Revival. Api. Tetapi tidak dapat. Mengapa? Sebab tidak ada kesatuan. Alkitab jelas memberitahu kami. Kesatuan terlebih dahulu. Barulah revival. Barulah kebangkitan rohani. Dan ada berapa orang? 120 orang murid loh. Sebelum ini ada berapa yang ikut Yesus? Lebih daripada 5.000 orang. Betul ke tidak? Apabila Yesus melakukan mukjizat, 5.000 orang yang diberikan makanan. Tambah anak mereka lebih kurang 20.000. Tetapi kenapa tinggal 120 orang sahaja? Sebab apabila Yesus memberikan makan, Yesus mengajar ajaran yang sehat.
Tetapi apakah respon orang-orang? Oh ya, sukar untuk diikuti ini. Saya tidak mau ikut kamulah, Yesus. Jadi mereka pun melarikan diri. Adakah Yesus pergi cari mereka kembali? Berseru, jangan larilah, jangan larilah. Nanti gereja saya daripada 20,000 orang jatuh kepada 100 orang. Nanti bishop marah saya. Jangan lari. Tidak, Yesus ya, kamu jalanlah. Kenapa? Sebab 5,000 orang ini, sikap mereka yang akan memecahkan gereja adalah apa yang menghalang kebangkitan rohani berlaku. Ada jemaat katakan kepada saya, Padri, jemaat ini tidak mau datang gereja sudah sebab kamu sakiti hati dia. Saya sakiti hati dia bila? Khotbah kamu lah, kamu tidak bagi dia bisnes lah, dia sakit hati sudah. Biarlah. Saya tidak perlu pergi cari dia. Orang yang tidak matang begini tak perlu cari punya. Saya sudah banyak kerja. Mau cari orang ini tak payahlah. Nanti saya mau cari dia minum lagi, saya yang bayar. Tak payah. Sebab kalau orang ini matang, dia akan kembali, dia akan terima. Yesus daripada 20,000 orang murid jadi 120 orang sahaja. Saya tidak perlu 500 orang. Kalau 500 orang tidak bersatu, saya hanya perlu 120 orang sahaja yang kuat, yang bersatu. Kesatuan terlebih dahulu, barulah kebangkitan rohani. Kadang-kadang kita ingat, kita mau penerobosan rohani berlaku, kita berlututlah berdoa, kita berteriaklah revival. Kita ikuti konferensi ini, kita ikuti konferensi itu dan sebagainya. Kita bawa api itu kembali ke sini supaya api itu boleh merebak kepada orang yang lain. Sudah kita lakukan berpuluh tahun. Kenapa kita tidak mau coba perkara ini sahaja? Kita tidak perlu berteriak, tidak perlu berlutut, tidak perlu menangis. Kita hanya perlu bersatu sahaja. Kita hanya perlu mengampuni sahaja. Kita tidak harus menyedihkan Roh Kudus. Kita bersatu dan kita lihat Roh Kudus baru akan tercurah. Sering kali kita fikir begitu. Berdoa 24 jam. Kau berdoa 240 tahun pun tiada guna kalau tidak ada pertobatan. Kalau kamu berlutut 24 hari tetapi masih tidak memaafkan, revival masih tidak akan berlaku dalam gereja ini. Roh Kudus tidak akan hadir dalam hidup kamu. Kamu mau kebangkitan rohani di Senma? Bersatulah. Amin. Bersatu sahaja. Lepaskan, maafkan. Banyak orang yang selalunya di depan saya, macam puji saya, Padri kamu bagus, Padri. Tetapi di belakang, mengumpat. Kamu tahu, kamu jangan mengumpat, jangan gosip Padri, Pak. Sebab kamu tidak tahu, orang yang kamu bagi tahu itu, satu hari jadi musuh kamu, dia datang kepada saya, kamu tahu gak dulu dia mengumpat pasal kamu? Berpusing-pusing, 6 tahun ini saya tengok drama Korea, Pak. Berpusing-pusing. Si A mengumpat pasal Padri kepada si B, lepas tu si B tidak suka si A, si B datang cari Padri mengumpat pasal si A, lepas tu si B mengumpat pasal si C, pasal si Padri lagi, si C tidak bagus dengan si B, dan si C cakap bagi tahu saya lagi, si B mengumpat pasal Padri. Cukuplah. Bagus saya bina visi perdana sahaja, kasih tutup mulut mereka. Lepas tu saya bina visi perdana, saya akan berdiri di hadapan. Pernah mengumpat ataupun tidak? Pernah keluar. Kamu kebangkitan rohani, bukan kita guna cara doa syafaat. Itu penting. Tetapi kalau kita datang doa, tetapi hati belum mengampuni, masih ada kepahitan, masih ada kata-kata yang kotor, kebangkitan tidak akan berlaku. Tidak perlu banyak orang, hanya perlu 120 orang sahaja yang bersatu dan Roh Kudus akan hadir. Dan berapa orang yang percaya? 3,000 orang. Lepas itu 5,000 orang. Lepas itu Jerusalem percaya sudah, ke Judea, Samaria percaya sudah, sampai ke hujung bumi. Kamu percaya? Kalau kamu mau Roh Kudus hari ini, ampuni. Dia ada di dalam kamu.
Kamu tidak dapat rasakan sebab dia rasa sedih. Kembali kepada dia. Amin. Mari kita berdoa.